Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Perkenalkan, nama saya Hana Restika, NIM J1B019030 dari Prodi Teknik Pertanian, Fakultas Teknologi Pangan dan Agroindustri, Universitas Mataram. Kali ini saya akan membahas tugas mesin industri pertanian mengenai kelebihan dan kekurangan motor bakar dan motor listrik. Pada tugas kali ini ada 2 poin yang akan dibahas. Yang pertama, kelebihan dan kekurangan motor bakar. Yang kedua, kelebihan dan kekurangan motor listrik. Yang pertama, kelebihan dan kekurangan pada motor bakar. Kelebihan motor bakar yang pertama dapat dioperasikan pada RPM tinggi, yang kedua daya maksimum lebih tinggi, yang ketiga tidak terlalu khawatir terhadap banjir karena komponen listrik sedikit, dan yang keempat mesin lebih tahan lama. Adapun kekurangan motor bakar yang pertama torsinya lebih rendah, dan yang kedua komponen pengapian harus diperiksa dan diganti secara berkala. Yang kedua, kelebihan dan kekurangan motor listrik. Kelebihan motor listrik, yang pertama, daya dan torsi maksimum pada RPM rendah. Yang kedua, torsi lebih tinggi. Yang ketiga, relatif lebih efisien dengan kapasitas mesin yang sama. Adapun kekurangan motor listrik, yang pertama, tidak cocok untuk operasi RPM tinggi. Yang kedua, mesin lebih rentan jika terkena banjir atau terendam air. Sekian, terima kasih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.